Sophia. Pourquoi pleures-tu? Tu ne sais faire que cela, hein? Pleurnicher. Pleurnicher, hein? Et puis tu t'occuperas de mes robes, et puis tu frotteras le sol, et tu feras la poussière, et puis tu rangeras notre chambre, et puis tu coifferas mes cheveux. Non, moi d'abord. Non, moi. De toute manière, cette maison est trop vieille, laide et moche. Ça, c'est bien vrai. Et puis notre chambre, elle est bien trop petite. Alors que la tienne. Oh oui, la tienne. Et tu iras dormir dans le coin, là, près de la cheminée. Ainsi, tu n'auras pas froid la nuit. Oh oui, bien au chaud dans les cendres. Et nous t'appellerons Cendrillon. Les rêves qui sommeillent dans nos cœurs, au creux de la nuit, abîment nos chagrins de bonheur dans le doux secret de l'oubli. Vous avez un nouveau message. Son Altesse Royale le Prince invite toutes les jeunes filles du royaume à assister à un grand bal ce soir au palais. Pour écouter, tapez 1. Pour effacer, tapez 2. Pour archiver, tapez 3. Je n'entends rien. Vous préférez quoi? Que je vous envoie un petit Snapchat, un petit Twitter ou bien un petit message sur Facebook? Oh, vu son âge, ce serait plutôt un pigeon voyageur. Oh! Salagadou, la magicabou, la bibidi-babidi-bou. C'est de la magie ou je ne m'y connais pas, bibidi-babidi-bou. Salagadou veut dire la magica scoubidou. Mais le truc qui fait boum à tous les coups, c'est babidi-babidi-bou. Mon prince, mais ne soyez pas si pessimiste, enfin! Comme à chaque fois, je vais m'ennuyer toute la soirée et subir les regards langoureux de toutes ces jeunes filles. Mais non! Regardez ça! Alors, comme je vous ai dit, on a sélectionné quelques demoiselles et je pense vont vous plaire. On y va. Alors, eh bien. Non? Et celle-ci? Trop blonde. Trop blonde. Trop grande. Bien sûr. Trop petite. Pourquoi pas? Trop brune. Trop brune. Trop rousse. Trop, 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 c'est trop. Ha! Là dans tes bras, je sais déjà, que mon bonheur est infini. Mon cœur s'affole, et je m'envole. Je danse sous une pluie. Adieu, mon prince. Mais... Figure-toi qu'une jeune inconnue est arrivée en retard au bal et que le prince n'a eu Dieu que pour elle. C'est vrai? C'est vrai? Je suis le chambellan du palais et j'ai pour ordre de retrouver la jeune fille à qui appartient cette chaussure. Je dois donc, par conséquent, la faire essayer à toutes les jeunes filles du royaume, sans exception. J'ai eu un mal fou à vous retrouver, mademoiselle l'inconnue.
Je m'excuse de m'être enfuie ainsi. Ouvre ton cœur.